¿Qué hace papá? Mirá, el combustible está podrido. Diego, mirá, acá le estoy sacando el combustible porque está podrido. Le cuesta en arrancar, no regula, falla. Mirá todo el color, cómo está. Una Coca-Cola. Diego, mirá, acá estoy probando con combustible nuevo, pero mirá cómo falla. La estoy acelerando yo porque si no se apaga. Ve cómo hace explosiones. Ya que no quiere mantener, la estoy acelerando yo porque si no se va a apagar. Hay que limpiar el carburador ahí. Diego, ahí está. Me hizo renegado, pero ahí está.